Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Nomobaso omuya omwanche omorigereria mbuya mono kegima ase okogenderera gotigara ime y'egeteseni bwanchete egeteseni gi'ensoko iga iga nokwenyorera aria onsi oganetie ase obogima bwao kwemanya kwegokia naboigo gosemiwa. Erita riane nkorokwa ng'a Elina Moraa nigo onde ang'e ase chinsa isano na ibere chi'omobaso orero gokoretera chiripoti koreng'ana buna chiatoikeire ase emesa yaito y'oboraria. Nakwariganirie tochake amo naende tokore amo. Oyo okabeire omowaziri bwe chisemi ime y'ense Ezekiel Machogu ogikeirie obosagani bwe bwaenegetigwe ekaunti ya Kisii ane nensemo ya Keumbu chingaki egekosi kia Linda Mwananchi kiabwate omosangerekano ensemo eyio. Gokwana ime y'omochie o Nairobi, Machogu omochirie egati y'abarai b'ensemo eyio abwo batebire gose atebire bagotumeka abasae ase enchera etabwenereti. Wiki twatwarire nengaki twatwarire buna gusii, yabeire enkong'u, yabeire embe, buna egento giakorekanete rituko ria Ichuma, rituko ria Jumamosi, ege kere ekebe mono ase egesaku ki'omogusii omogima. Ekatiba ne constitution yaito ya Kenya neruete obosobore ing'o onde bwensi nabo akogenda ase aerese amang'ana aye ase abanainchi ba Kenya. Linda Mwananchi ekero yagenda Gusii emekutano egakorekana buya mpaka Kisii town, bokong'u bonde bwensi mbochieti kororekana lakini ekero abaminto baigete omochie o Keumbu, obonyaka, oboriri, oboochi na ebinto bitabwenereti bigakorekana ase omochie oito abanto bonsi basigete Kenya o Keumbu. Baria bapangete amang'ana aya mbamanyekanete kiagera nabanto babere. Abanto aba babere nabarai bachorire, na abanto baito ba Gusii, oyomo obo omanyekanete ng'a nabwate egurupu Keumbu, enge estanding army ekorokwa ebirongo, agotumia abana baito bobe, abana miaine, abamura abake, bakwerigeria chigasi, naende ase engencho chigasi chiaborire ase ense yaito ya Kenya, oria ochia kobatumia bobe ase obokebago. Baungana pamoja nomochumbe o Nyaribari Chache gokora obonyaka obwo. Igo tokogikeria egetendo keria giakorekana, kiagera goikera bono iga abanto mbare banyagitari abange, tokoganeria amaya ng'a babwene bwango, oyomo osiririe obogima bwaye, okorokwa Vincent Osiemo Mapinduzi, baria mwarora ase emitandao, ekiagera efidio ngiatara, agaakwa rigena akabukorwa egari, riria naende arukorwa abukorwe egari are inse, abanto mwanyabanto obwenerete gotwara ebirengererio ebibe gochia ase omwana mwanyabanto onde, bakamoaka amagena, bakamoaka chinyimbo, mpaka agasiria obogima bwaye, otigire efamiri ere enke, omong'ina oye pamoja nabana batato. Eka abanto baminto abagusii negento ekebe mono getabwenereti gokorekana, ng'a intwe ase intwe togoitarania amanyinga. Abamenyi chilifu ibere ime ya Kisii bairwe ebioma bi'ogokora emeremo ase egetuo ki'oboremi ime ye University ya Kisii matuko make magega y'ogosioria omoroberio o Kazi Mashinani ime y'ecounty eyio. Omogavana Simba Arati oborire abasae gwesokia na kobwatera emeremo eyio koboko erio gwekonya ase obogima bwabo. And this work will be rotational every month. At least I've put in place proper mechanism to make sure work has been done. This is what devolution meant, where we empower the least in the society. In this program, I'm empowering 26,000 people in 12 months. So far tumecover wards like 30 wards. Mashini mpya zinafanya kazi, tunafanya kazi na usiku, tuko sawa na tunataka kushughulikia wananchi wetu vile governor ametupatia opportunity, ametupea kazi tushughulikie wananchi wetu wa Kisii. Hii njia ilikuwa inapitika kutoka mwanzo. Saa hii barabara imelimwa, inaenda kuweka murram. Tunaona kazi imefanywa ni mzuri. Nimesema asanti kwa kutukumbuka kwa hii barabara tutengenezewe na sisi tufurahi, sababu hapa kuna watu wengi wanapita kwa hii barabara. Kidogo nikaingia shule ya plant operator, nilifurahishwa na gireda. Sasa ni mimi ni mtu wa gireda, niko comfortable. Maisha ni kung'ang'ana tu. Sasa zingine challenges iko, hiyo si kosa, lakini unang'ang'ana tu na maisha. Hii kazi ni sana sana hata wanaume wanayopanga hii gireda, lakini mimi nasukuma. Na abana abaiseke ase omobaro bwa echiribubere gati ya emiaka ikomi na ikomi na kianda baribotiwe konyora amarito abwango gati ya emetinyi etato gochakera omotinyi omotang'ani goika oyo gatato omwaka oyo iga ase omobaro bwa ewizara ya obochenu ime ya ekaunti ya Kajiado. Omobaro oyio oretire obwoba ase ababwatani ao ao b'obochenu ase batebire niga ebikorwa ebio bikoirera ogotasoma kwa abana abaiseke boiga ase baborire abaibori koenekia chisemi ase abana babo abaiseke ekiagera chisemi nachio chirabakonye ase obogima bwabo bwankio. Tuko na changamoto, tuna wasichana wengi sana hapa ambao wanatiwa mimba wakiwa bado wako shuleni na ambao wanaingizwa kwenye ndoa za mapema, na hilo ni jambo lazima tuzungumze, si ndio? Kwa sababu mheshimiwa, mbona nani anajengea shule? Kuna maana yote ya kujenga shule na hakuna watoto ambao wataenda pale? Hatusemi kwamba wasichana wadogo wazae ndio waende shule, tunasema kwamba wapate watoto wakati wao ukifika. Na mjue wananchi kwamba tuko na sheria, tuko na sheria ambayo wewe inaweza kupeleka kotini kama ikipatikana kwamba unachangia kuharibu maisha ya mtoto. Kwa sekta ya elimu ambayo niko na passion sana, hakuna serikali imewahi kuandika the highest number of teachers like the government of William Samoei Ruto. In 3 years imeandika walimu zaidi ya laki moja, 100,000. Mumesema hapa muko na waziri anaitwa Soipan Tuya, si ni mama na ni wakili. Baba yake kama angepeleka yeye shule angekuwa wakili, angekuwa waziri. Sasa sisi, wewe jiulize, huyo msichana wako ambao uko naye kwa nyumba, Mungu amekubariki akakupa bure, unaweza taka siku moja akuwe waziri? Unaweza taka siku moja akuwe waziri? Nabarai korwa ase chinsemo chia Western Kenya abo bakokoboka ekiombe kia Linda Mwananchi bamochirie gose bamochorire Edwin Sifuna koba omorwanereri obo bw'oborai bwense ase obochori obonene bore bosio. Egetambokero ekio nigo giaikeretwe magega ya egekaro ekio kiaraetwe n'omogavana o Trans Nzoia George Natembeya ase chinsemo chia Kitale. Ase boigo nere achoretwe koba omonogeri bw'ekiombe ekio kia Linda Mwananchi. Sisi tumesema Natembeya sasa hapa kwetu yeye ndio king. Mahali akisimama Musalia yuko, Wetangula yuko, sisi tunatambua tu yeye. Yeye ndio ako juu ya hao watu. Mnakubaliana na hiyo? Safari ya kwenda Ikulu imeanzia hapa kwa boma ya Mheshimiwa Gavana Natembeya. Moshi ya tatu inasema iko chama inakuja. Chama nyumba yetu ambayo itaweka Linda Mwananchi na sisi wote pamoja kwenda mbele. Kuna watu wanaamini lazima wao wakuwe viongozi, ati wasipokuwa viongozi ati mtu mwingine hawezi kuwa kiongozi. Hiyo siasa hiyo ya uchapulizi hiyo tunafanya nini? Tunaikataa. Tunasema nini? Tunasema nini? Na nyinyi mshike kura. Kuanzia kesho tunafanya mobile registration. Tumeelewana? Mwenye hana kitambulisho utauliza, tunaleta watu kutoa vitambulisho mahali unaishi hapo. Hapa Western walikuwa wanasema kuna kasumba ati viongozi hawawezi kuketi pamoja wazungumze mambo ambayo ilikuwa imeshinda wale wengine, tumeimaliza na siku moja. Nataka nichukue fursa hii kukushukuru Mheshimiwa George Natembeya kwa wewe kuamua kwamba hiki kikosi chetu cha Linda Mwananchi lazima tuende mpaka mwisho ili tuweze kukomboa taifa hili letu la Kenya. Nomorai bwense William Ruto oborire abakenya gotancha onde bwensi kobabaga ase obogesaku. Gokwana ime ya Embu, omorai bwense nigo aborire abamenyi ba omorimo Kenya gotugutera are siasa chiobogesaku na kobeka bosia abarai baria abakobaretera amagenderero. Omochirie abarai baria bakomoamereria ase okoreta obobisa gati y'abarai b'eserekari na abanainchi. Mimi nasikia kuna watu wengine kwa majivuno na kiburi wanasema mimi sijakuja kuomba kura Embu, ati wao ndio waliniombea. Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, mlinipigia kura, si ndio? Kwa sababu nilikuja kuomba ama si nilikuja kuomba kura hapa mkanipatia, na tulikubaliana vile tutafanya kazi pamoja eh. So watu watulize boli na kiburi wapunguze eh? Na hiyo madharau wako nayo wapunguze. Hawa watu wa makelele mingi ni ile inaitwa debe tupu haliachi kutika. Hii mnanielewa? Eh, makelele hii ni tumezoea makelele, lakini wananchi wanajua ni nani wa kufanya, ni nani wa kuongea. Sisi tutashirikiana na mimi nitasimama kidete. Siwezi kukubali siasa ya kugawanya Kenya kwa mambo ya ukabila na chuki na matusi. Hiyo haitawezekana. Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali na haitafanyika hii Kenya. Hakuna mtu atagawanya taifa letu la Kenya. Tunataka tutembee pamoja. Mimi nasimama hapa Embu vile mimi nasimama kila sehemu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Ukabila inatugawanya, inatufanya wadhaifu. Ukisikia mtu anagawanya wananchi ati hawa ni wa mlima, hawa ni wa bonde, wale ni wa bahari, wale ni Wajaluo, hawa sijui ni Tugunia, wale ni sijui ni eh, Tongati. Huyo mtu ni mtu mjinga, hana haki. Oyo kabeire omowaziri Fred Matiang'i okurera abakenya kobwatekana na ebikorwa bia chisegi, obosagani na eriberera ria siasa erio rigenderete kwenekigwa ime y'ense ya Kenya. Omochiri ebiombe bioborendi ase ogotakora emeremo yokorenda abakenya na koreta omorembe. Egento atebire gekoirera obwoba gati y'abakenya igoro y'oborendi bwa eserekari. Otebire ense ya Kenya yairirwe na abasaria abo bagokonywa na abanyanyimbo erio gochanda abakenya na koreta obwoba gati ase obwoba bwa gesiasa. Our country really. Tunapoteza, we are losing our country. We are sliding to chaos. There are parts of this country, as I speak to you today, you will not go and hold a meeting if you don't pay a group of thugs 200,000 shillings, 100,000 and so on. Crime has been industrialized in our country to an extent that there are structures, who is the commander, who is the leader, and so on and so forth. Supervised by leaders, people who are in office. Because the incident that happened in Keumbu, you cannot tell me, because it's a few kilometers from Kisii town, that the county security team did not know, the county commissioner, the county commander, and the entire security team. Now, I have seen this morning, the police are acting. We will respect them because that is what they are supposed to do. But what do we tell the families that have lost 2 children senselessly in that kind of manner? Those thugs were welding buttons, brand new buttons, bought for them by a local politician. And surely, if the government has got resources to know, to read your WhatsApp and know that you are criticizing them and abduct you, where are those resources when someone is buying buttons and pangas to go and kill wananchi? Yeah. Where are those resources? Where, where is the intelligence when wananchi are being treated in that kind of manner? Those in government, take advice from me for free. You might feel nice and you are seated in those offices, you are being guarded and so on. It can actually happen, and it will happen. Trust me, that when the country slides to chaos, you will also be a victim of those, those problems. So, so let's do the best we can. And Naende gosuka bosio nomokonyi bw'omorai bw'ense Kithure Kindiki, omochiria abarai baria bakoamereria omoroberio o National Infrastructure Fund ase aigereire omorai bw'ense ase okoreta omoroberio oyio bw'okorigia chibesa echio chirakore amagenderero y'oboagachi bwe chipara, ebitii bie chindege, ebitange bie chigari chi'omorero na amagenderero ande. Oereire buna besa echio gose besa eyio teri korwa ase chibango gose ase ogokabeswa, korende nigo chikorwa ase enibo y'ense ya Kenya ase eganga y'ogokora amagenderero ande. Mimi nimeona wenzetu wengine wanasiasa ambao wako na mafikira duni wakipinga National Infrastructure Fund. National Infrastructure Fund ni ile hazina sasa rais ametafuta ya kutusaidia kujenga barabara mpya, kujenga reli mpya, kujenga viwanja vya ndege vya kimataifa, kuongeza stima na kuleta maji ya kunyunyizia mashamba ama maji ya irrigation katika kaunti zote kwa kujenga dams ambazo tumeizungumzia. Dams tumezungumzia miaka hamsini hazijengwi, lakini sasa tumepata mbinu ya kujenga barabara zote ambazo tunataka kujenga na kujenga dams ambazo tumetamani kwa miaka mingi. We will do so through the National Infrastructure Fund. Na tumepata mbinu tukiongozwa na rais ya mahali hiyo pesa itatoka. Hiyo pesa haitatoka kwa budget, kwa sababu tukiweka kwa budget lazima kodi iongezeke, na hatutaki kuongeza kodi mpya. Vile vile hatutakopa madeni katika nchi za wazungu, kwa sababu ukiwa na deni ya mtu wewe ni mtumwa wa huyo mtu, kweli si kweli? Kwa hivyo tumeanzisha hazina ya miundo msingi ya taifa, National Infrastructure Fund, ambayo tumesema ile hisa ambayo serikali iko nayo tupunguze hisa kidogo katika makampuni kidogo ya serikali ambayo tumeegeza kama serikali. Hiyo pesa tuitumie kuvutia pesa kutoka mashirika binafsi. Mwanche omorigereria gotigana noroboti oro korwa ase omokonyi bw'omorai bw'ense abwo notokobutorera chiriboti chi'omobaso rero rituko ria Chumatato, naende bono nigo ngotiga ase omoroberio onde bwe chingero ase enchera y'okwegokia, omoroberio omanyekanete ng'a Oya Oya, na omosani Toldi, eria anyare koba gakogokia ase omobaso rero. Genderera gotigara ime y'egeteseni gi'ensoko. Erieta riane neri namura, kabe nomobaso omuya.